بالفضل والتشريف شهر رمضان وأنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الفضل والإحسان وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد ولد عدنان اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا فتاح يا عليم يا فتاح يا حكيم يا فتاح يا مبين Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma. Ya Allah, jadikanlah perhimpunan kami perhimpunan yang mendatangkan rahmat-Mu. Amin. Wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Dan jadikanlah ya Allah perpisahan kami selepas majelis ini sebagai perpisahan yang mendapatkan keampunan daripada-Mu. Rabbi yassir wa la tu'assir. Ya Allah, permudahkan segala urusan-urusan kami dan jangan Engkau persusahkan kami. Rabbi tammim lana bil khair. Ya Allah, sempurnakanlah kebaikan untuk kami. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Yang berbahagia, yang saya muliakan, Al-Fadhil Tuan Pengurusi, tuan-tuan, puan-puan, ahli jemaah, salat zuhur, ahli majelis ilmu yang sama-sama mengharapkan ridha Allah. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada kesempatan siang hari yang mulia ini. Siang hari ke-11 daripada bulan Ramadan. Maknanya hari ini alhamdulillah kita sudah masuk pada penggalan kedua daripada bulan Ramadan. Tak terasa 10 hari bulan Ramadan sudah meninggalkan kita. 10 hari yang pertama yang Nabi SAW sebut sebagai awaluhu rahmah, 10 hari yang di dalamnya tersaji dan tersebar luas rahmat Allah Subhanahu wa taala sudah pun meninggalkan kita. Mudah-mudahan 10 hari Ramadan yang telah berlalu, ya, yang kita lalui dengan puasanya, dengan zikirnya, dengan munajatnya, dengan bacaan Al-Qur'annya, tarawih dan juga amalan-amal kebajikan yang lain, mudah-mudahan keseluruhannya mendapatkan, ya, diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala dan menjadikan asbab kita mendapatkan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dan mudah-mudahan, ya, masuknya kita pada hari ke-11 yang menandai masuknya kita pada penggalan kedua bulan Ramadan yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut sebagai awsatuhu maghfirah, 10 hari yang di dalamnya dijanjikan keampunan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semua termasuk kepada golongan yang mendapatkan keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat yang sama-sama mengharapkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Bulan Ramadan, ya, disebut oleh kita di bumi Nusantara ini dengan bulan puasa. Ya, dengan syahrus shiyam, ya, bulan puasa. Sebutan itu pun ada daripada hadis. Ya, syahrul Ramadan disebut dengan syahrus shiyam, bulannya puasa. Disebut oleh para ulama kita dengan sebutan bulan puasa. Kenapa? Karena sememangnya di bulan Ramadan seperti yang sudah kita sedia maklum merupakan bulan yang pada siang harinya kita diwajibkan untuk berpuasa daripada segala perkara yang akan membatalkan ibadah puasa, ya, daripada terbitnya fajar sampai tenggelamnya matahari. Ya, maknanya karena di bulan Ramadan kita diwajibkan berpuasa, maka bulan Ramadan disebut dengan syahrus shiyam. Oke, kita tak berbicara panjang tentang syahrus shiyam, tentang bulan sebutan bulan puasa. Kedua, bulan Ramadan yang kita saat ini berada di dalamnya, selain disebut dengan syahrus shiyam, selain disebut dengan bulan puasa, kita disebut juga dalam bahasa hadis dengan syahrul qiyam. Bulannya salat malam. Karena di bulan Ramadan sebagaimana yang kita selalu buat,
di malam bulan Ramadan kita diperintahkan untuk menghidupkan malam dengan ibadah solat, khasnya dengan solat sunnah tarawih. Yang mana kelebihan dan fadilatnya sangat-sangat luar biasa besarnya. Antaranya Nabi SAW kata, man qama Ramadan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Siapa yang menghidupkan malam bulan Ramadan, menghidupkan malam bulan Ramadan dengan amal ibadah kepada Allah, khasnya dengan salat tarawih, imanan wahtisaban, karena beriman kepada Allah dan juga karena mengharapkan balasan pahala di sisi Allah, maka Allah Subhanahu wa taala menjanjikan akan memberikan keampunan kepadanya, baik atas dosa-dosa yang terdahulu ataupun dosa-dosa yang akan datang. Maka pastikan tuan-tuan, tiap-tiap malam sesibuk apapun kita, sepenat apapun kita, ya, ambil bahagian, ya, luangkan masa kita untuk sama-sama di surau, dan pastikan kita pulang daripada surau setelah imam balik daripada surau. Nah, jangan sampai baru 4 rakaat, kalau yang buat 8 baru 4 rakaat karena alasan ada tazkirah, akhirnya kita pulang. Nah, atau yang buat 23 baru 8 rakaat kita sudah balik. Nak dapatkan pahala qiyam lail, menghidupkan malam Ramadan sepanjang malam, syaratnya kita balik bersama imam. Maksudnya imam selesai sholat, baru imam balik daripada surau selepas menyelesaikan ibadah sholat tarawih, baru kita balik. Kata baginda Nabi, orang yang makmum seperti kita yang menjadi makmum, yang balik selepas imam, maka dia akan mendapatkan pahala qiyamul lail, pahala sama dengan ibadah sepanjang malam. Ibadah sepanjang malam. Jadi pastikan malam bulan Ramadan untuk kita istiqomah yang 20 hari lagi, kurang lebih dalam masa 20 hari lagi, pastikan kita istiqomah melakukan amalan tersebut tiap-tiap malam bersama dengan imam. Oke, yang ketiga, bulan Ramadan disebut juga dengan syahrul Quran. Disebut dengan bulannya Al-Quran. Kenapa? Karena sudah di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala sudah pun menjelaskan bahwasanya ya, di bulan Ramadan inilah Al-Quran yang menjadi petunjuk, Al-Quran yang menjadi pedoman dalam kehidupan kita diturunkan. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi Al-Quran. Firman Allah secara jelas menyatakan di bulan Ramadan, syahrul Ramadan, bulan Ramadan, unzila syahrul Ramadan alladzi unzila fihi Al-Quran. Bulan Ramadan alladzi unzila fihi Al-Quran, yang mana di bulan tersebutlah Al-Quran diturunkan. Ya, Al-Quran diturunkan oleh Allah pada bulan Ramadan. Maka tuan-tuan, sebagaimana kita buat puasa di siang hari yang merupakan kewajiban, kemudian melaksanakan qiyamul lail yang ketiga, amalan yang selanjutnya yang tak kalah penting kita buat istiqomah di bulan Ramadan adalah tilawatil Quran, membaca Al-Quran. Ya, membaca Al-Quran, pastikan di bulan Ramadan ambil peluang untuk kita membaca Al-Quran dan mengkhatamkannya. Ya, kata Imam Abu Hanifah An-Nu'man, haqqul Quran ayyuhtamalahu fi kulli sanatin khatmatain. Kata Imam Abu Hanifah, Al-Quran, antara hak Al-Quran, ianya mesti dikhatamkan dalam 1 tahun 2 kali. Haknya Al-Quran, kena kita khatamkan ia dalam 1 tahun 2 kali. Sekarang kita muhasabah diri kita, tengok. Sudah dalam 1 tahun ini 1437 Hijrah, sudah tak kita khatamkan Al-Quran. Daripada Muharram sampai hari ini. Ya, daripada Muharram sampai ke bulan Ramadan hari ini, sudahkah kita khatamkan Al-Quran? Kalau sudah, alhamdulillah, maknanya tinggal 1 kali lagi. Kalau belum, pastikan di bulan Ramadan yang mana peluang untuk kita meningkatkan ibadah ini sangat-sangat besar, pastikan ambil peluang untuk kita mengkhatamkan Al-Quran 2 kali. 1 kali, ya, mungkin secara berjamaah tadarus di masjid bersama rakan-rakan, 1 kali kita khatamkannya secara individu. Masya Allah. Al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala, tuan-tuan, dikatakan beliau tiap-tiap bulan Ramadan mesti beliau akan khatamkan Al-Quran sebanyak 60 kali. Bukan sedikit, tuan-tuan, 60 kali. Macam mana beliau mengkhatamkan? Kata murid Imam Asy-Syafi'i, Imam Asy-Syafi'i rahimahullah, beliau mengkhatamkan Al-Quran fi kulli yaumi khatmatain. Tiap-tiap hari 2 kali khatam. 2 kali khatam tiap-tiap hari. Kita tiap-tiap tahun pun belum tentu khatam 2 kali. Imam Asy-Syafi'i khatamkan Al-Quran tiap-tiap hari 2 kali di bulan Ramadan. Bermakna 1 kali di waktu malam, 1 kali di waktu siang, 30 hari Ramadan, 60 kali khatam. Ini amalan yang dibuat oleh Imam Asy-Syafi'i rahimahullah ta'ala. Dan ini juga amalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana seperti yang diriwayatkan di dalam hadis, baginda Nabi ambil peluang di bulan Ramadan untuk membaca Al-Quran bersama malaikat Jibril. Baginda Nabi mudarasah
ya, mempelajari Al-Quran, talaqi Al-Quran bersama dengan malaikat Jibril alaihi salatu wassalam. Tiap-tiap bulan Ramadan baginda Nabi akan khatamkan Al-Quran sekali, dan di tahun terakhir yang tahun kewafatan baginda mengkhatamkannya sebanyak 2 kali. Maka ini juga riwayat ini pun mengukuhkan atau memberi maksud kepada kita untuk kita memastikan di bulan Ramadan yang mulia untuk kita mengkhatamkan Al-Quran. Siapa membaca Al-Quran satu huruf saja daripada Al-Quran, ikut hadis Nabi SAW. Kata baginda Nabi, man qara'a harfan min kitabillah, siapa baca satu huruf saja daripada Al-Quran, falahu bihi hasanah, maka baginya satu kebaikan. Wal hasanatu bi asyri amsalihah, sedang satu kebaikan pahalanya 10. Bermakna satu kali khatam Al-Quran bermakna kita sama dengan mendapatkan pahala 10 kali khatam Al-Quran. Ini kata para ulama kalau kita khatamkan Al-Quran di luar bulan Ramadan. Tapi di dalam bulan Ramadan yang merupakan bulan dilipat gandakan pahala oleh Allah, maka khatamnya Al-Quran kita di bulan Ramadan akan mendapatkan pahala lebih daripada itu. Rugi tuan-tuan kalau Ramadan ini berlalu kita tak ada khatamkan Al-Quran. Sesibuk apapun tuan-tuan, ambil peluang untuk kita mengkhatamkan Al-Quran. Dulu mungkin susah kita nak khatamkan Al-Quran. Nak bawa Al-Quran macam ni, nak bawa, nak pergi pejabat berat. Nak keluar dari rumah mungkin kita tak ada kemampuan, tak ada kekuatan. Sekarang dalam headset kita boleh download. Kita boleh masukkan dalam headset kita boleh baca bila-bila masa. Dalam bus kita boleh baca. Ketika kita waktu rehat macam ni kita boleh baca. Banyak peluang dan kesempatan untuk kita membaca di zaman yang penuh teknologi ini. Maka pastikan bulan Ramadan ambil peluang untuk kita mengkhatamkan Al-Quran. Selanjutnya tuan-tuan, Ramadan selain bulan puasa, selain yang kedua bulan qiyam, yang ketiga bulan Al-Quran, Ramadan pula menjadi syahrud doa. Bulan Ramadan adalah bulannya doa. Ya, maka insya Allah pada kesempatan siang hari ini, sebetulnya saya ingin, itu sebagai mukadimah saja, pada siang hari ini saya ingin kongsikan ataupun diskusi sedikit banyak tentang amalan, doa, zikir, wirid daripada para ulama-ulama yang setiap daripada zikir-zikir tersebut sudah teruji keberkesanannya. Di hadapan saya ada bawa buku. Nama dia, tajuk dia 101 doa jampi mujarab. 101 doa jampi mujarab, ulama pondok, penyembuh dan perisai. Buku ini ditulis oleh Tuan Guru Syekh Muhammad Nuruddin Al-Banjari, hafizahullah ta'ala, guru saya. Saya belajar dengan beliau di Ma'had Az-Zain di Bogor, Indonesia. Dan saya sendiri asal daripada Indonesia. Cuma saya datang kemari mewakili daripada pihak sekolah Ma'had Darul Quran wal Qiraat di Pasir Mas, Kelantan. Jadi saya mengajar di sekolah tersebut, tapi saya asal sendiri daripada Bandung, Indonesia. Kembali, buku ini ditulis oleh Tuan Guru Syekh Muhammad Nuruddin dalam bahasa Arab. Tajuk asal dia Al-Mujarrabat Al-Makkiyah. Al-Mujarrabat Al-Makkiyah, amalan-amalan zikir-zikir yang mujarab. Maksud mujarab sudah pun teruji keberkesanannya. Beliau tulis dalam bahasa Arab, dan sememangnya tulisan Tuan Guru Syekh Muhammad Nuruddin, semua kitab-kitab beliau ditulis dalam bahasa Arab. Lebih daripada 50 tajuk yang beliau tulis, yang nipis dan juga pembahasan-pembahasan yang tebal, keseluruhannya ditulis dalam bahasa Arab. Dan alhamdulillah, dengan rahmat, la haula wala quwata illa billah, dengan bantuan daripada Allah, taufik daripada Allah, alhamdulillah buku tersebut saya sendiri terjemahkan. Ya, ini nama saya dekat bawah, Muhammad Iyad Ansari. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jadi buku ini insyaallah akan kita kongsikan. Ya, sampena apa? Sampena bulan Ramadan, syahrud doa. Bulan Ramadan merupakan bulan doa. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Berbicara tentang doa tuan-tuan, berbicara tentang doa maknanya kita berbicara tentang zikir. Berbicara tentang doa maknanya kita berbicara dengan zikir yang kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kehidupan kita. Pastikan lisan kita jangan pernah lepas daripada zikir. Hati kita jangan pernah terlepas daripada zikir. Kenapa? Karena dengan zikir tersebut menunjukkan tanda Allah Subhanahu wa taala cinta dan sayang kepada kita. Dalam ayat Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala mengatakan fazkuruni azkurkum. Berzikirlah kamu kepada aku, azkurkum, niscaya aku akan ingat kepada kamu. Ingatlah aku, kata Allah, uzkurni fadkuruni, ingatlah aku, azkurkum, aku akan ingat kepada kalian. Maksudnya apa?
Kata para ulama, ketika seseorang itu diberi peluang oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berzikir, dibagi kemudahan untuk dia salat, dibagi kemudahan untuk dia membaca Al-Qur'an, dibagi kemudahan untuk dia berdoa, maka itu petanda yang menunjukkan saat itu Allah tengah ingat kepada dia. Saat itu Allah Subhanahu wa taala justru sayang kepada dia. Jadi bukan karena kita ingat Allah, Allah jadi ingat kita. Justru kata para ulama disebabkan karena Allah merahmati kita, karena Allah sayang kepada kita. Saat itu Allah gerakkan lisan kita, gerakkan anggota tubuh kita untuk berzikir, berdoa dan bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Hanya orang-orang pilihan saja yang Allah Subhanahu wa taala bagi peluang kepada dia untuk berzikir, bagi peluang kepada dia untuk berdoa. Masya Allah. Dan zikir serta doa ini merupakan amalan yang Masya Allah tidak terhadkan dengan masa, tidak terhadkan dengan tempat. Bila-bila masa saja, di mana-mana tempat saja, kita diperintahkan untuk berzikir. Yang ketandas tak boleh berzikir. Tak boleh berzikir di situ, zikir dengan lisan. Tapi kata para ulama, kalau zikir itu di dalam hati tak mengapa. Bahkan seharusnya sepatutnya hati kita jangan terlepas daripada berzikir. Bahkan antara masa yang akan nanti disesali oleh orang-orang yang ada di dalam surga adalah masa yang berlalu di dalamnya tidak ada zikir. Kata baginda Nabi, la yatahassaru ahlul jannah. Orang yang sudah di dalam surga tidak akan pernah merasa menyesal atas segala yang mereka dapatkan atau atas segala yang mereka terluput di dunia. Illa ala sa'atin, kecuali atas masa-masa, waktu-waktu marrat bihim lam yazkurullah ta'ala fihum. Masa dan waktu yang waktu tersebut berlalu tanpa ada zikir di dalamnya. Maka pastikan tuan-tuan lisan kita untuk berzikir kepada Allah. Sentiasa lisan kita dilatih, hati kita dididik untuk kita sentiasa berzikir dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dari sekian zikir tuan-tuan, ada zikir-zikir yang memang sudah pun mujarab. Zikir-zikir baik yang diambil daripada ayat Al-Quran, ada zikir-zikir yang diambil daripada hadis-hadis Rasulullah, ataupun zikir-zikir yang disusun oleh para ulama-ulama kita, yang mana satu persatu daripada amalan zikir tersebut boleh memberi kesan untuk kebaikan dunia dan juga akhirat kita. Memberi kesan kebaikan untuk dunia dan akhirat kita. Dan ini bukan hanya doa saja. Memang seluruh amal ibadah yang kita buat tuan-tuan ini akan memberi kesan untuk sa'adatuna fid dunya wal akhirah. Ya, akan memberi kesan positif baik untuk kehidupan dunia kita dan kehidupan akhirat kita. Semua amalan. Semua amalan. Yang fardunya, yang sunnahnya, yang hablum minallahnya ataupun yang hablum minan nas, seluruh amal kebaikan ini akan memberi kesan positif untuk dunia dan juga akhirat kita. Nah, ketakwaan kita kepada Allah, amal soleh yang kita buat, ini bukan hanya untuk akhirat kita. Bukan hanya untuk keampunan dosa kita. Bukan hanya untuk diangkat derajat kita di sisi Allah nanti dalam surga. Justru amal kebaikan yang kita buat, ini juga akan memberi kesan positif untuk kehidupan kita. Buktinya, secara jelas Allah Subhanahu wa taala nyatakan di dalam Al-Qur'an, kata Allah Subhanahu wa taala, "Man amila salihan min dzakarin aw unsa." Siapa saja buat amal. Man amila, siapa saja beramal. Min dzakarin aw unsa, laki-laki atau perempuan, tuan-tuan ataupun puan-puan. Wa huwa mu'minun, selama dia beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Iman yang pertama, beramal yang kedua, janji daripada Allah, falanuhyiyannahum hayatan thayyibah. Falanuhyiyannahum hayatan thayyibah. Kata Allah, sungguh dan pasti kami akan bagi kepada dia hayatan thayyibah, kehidupan yang terbaik. Allah yang kata terbaik tuan-tuan. Allah kata Allah akan bagi kehidupan yang terbaik bagi sesiapa saja yang beriman yang pertama dan beramal soleh yang kedua. Masya Allah. Allah yang kata yang terbaik. Ya, Allah akan aturkan yang terbaik, rezekinya Allah akan aturkan yang terbaik. Ya, kesehatannya Allah akan aturkan yang terbaik, rumah tangganya Allah akan aturkan yang terbaik, kehidupan anak-anaknya Allah akan beri yang terbaik, segala aspek kehidupannya Allah akan aturkan yang terbaik. Bagi siapa? Bagi orang yang menjaga hubungannya dengan Allah. Bagi orang yang betul-betul menjaga hubungannya dengan Allah. Dan itulah maksud daripada hadis Nabi, ihfazillah yahfazka. Jagalah hubungan kamu dengan Allah. Jagalah ketakwaan kamu kepada Allah. Laksanakan perintah Allah, tinggalkan maksiat kepada Allah. Apatah lagi di bulan Ramadan yang mulia, yang agung ini. Pastikan hubungan kita dengan Allah kita jaga sebaik-baiknya. Yahfadkum. Ihfadillah yahfazka. Pasti Allah Subhanahu wa taala akan menjaga kamu, mengatur segala yang terbaik untuk kehidupan kita.
Yang belum menikah, Allah akan aturkan jodohnya yang terbaik. Yang sudah menikah, Allah akan aturkan rumah tangganya yang terbaik, anak keturunannya yang terbaik insyaallah. Ini janji daripada Allah Subhanahu wa taala bagi siapa saja yang menjaga hubungannya yang terbaik dengan Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita nak rincikan, ini masa tak cukup, kita bagi masa sampai 1:45 saja. Kalau masa yang panjang, kita boleh cerita banyak amalan-amalan, satu persatu amalan yang kalau amalan tersebut kita buat, memang kesannya ada untuk kehidupan dunia kita. Semua. Ya. Al-Imam, ada seorang ulama daripada Mesir, nama beliau Asy-Syaikh Mutawalli Asy-Sya'rawi. Ada tulis satu kitab, dan kitab ini dalam, ya, mohon doa daripada tuan-tuan dalam dalam usaha untuk saya terjemahkan juga. Nah, jadi alhamdulillah setakat ini dua buku saya, dua buku, bukan dua buku saya sebetulnya, dua buku yang saya coba terjemahkan, antaranya yang satu yang ada di hadapan tuan-tuan ini, milik Tuan Guru Syekh Muhammad Nuruddin. Kemudian kedua saya ada tulis terjemahkan kitab Uqudul Lujain fi Bayan Huquqiz Zaujain yang ditulis oleh Syekh Nawawi Al-Bantani. Dan yang ketiga ini dalam rancangan saya itu tulisan Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, tajuk kitab dia Mafatihul Rizki wa Abwabul Faraj. Mafatih artinya kunci-kunci ar-rizki, kunci-kunci rezeki dan pintu-pintu kelapangan hidup. Dalam buku tersebut beliau sebutkan lebih daripada 25 amalan yang setiap satu daripada amalan tersebut beliau akan sebutkan kelebihan-kelebihannya akhiratnya. Pertama akan disebutkan kelebihan-kelebihannya, baik yang dijanjikan surga, yang dijanjikan ampunan, yang dijanjikan kebebasan neraka, yang dijanjikan naungan di dalam ketika di mahsyar, yang dijanjikan terelak daripada azab kubur, dan juga kelebihan-kelebihan akhirat yang lain. Dalam masa yang sama, amalan-amalan tersebut beliau cari daripada Al-Quran dan juga daripada hadis dan juga daripada kisah-kisah yang diriwayatkan, yang mana amalan tersebut berhubungan dengan kesannya bagi kehidupan dunia. Solat bagaimana kesannya untuk kehidupan dunia. Ayat-ayat hadis yang menerangkan tentang solat berkesan untuk kehidupan dunia. Zakat, sedekah yang kita buat yang kesannya untuk akhirat, dan juga disebutkan juga kesannya untuk dunia kita. Untuk kesehatan kita macam mana. Untuk bisnis kita macam mana. Hadisnya disebutkan dan lain sebagainya. Kemudian juga zikir dan lain sebagainya disebutkan di situ kesan-kesannya daripada kehidupan dunia. Ya, Masya Allah. Kenapa? Karena seperti yang saya katakan, kita kena yakin amal kebaikan yang kita buat itu kesannya bukan hanya untuk akhirat kita, tapi juga untuk dunia kita. Karena yang kita harapkan itu kita bukan hanya berjaya di akhirat, tapi kita pun nak juga berjaya di dunia. Kita bukan hanya setakat berjaya di akhirat dengan mendapatkan surga, tapi kita juga nak berjaya di dunia dengan kemudahan-kemudahan hidup, keberkahan hidup dan lain sebagainya. Ya, itulah doa yang selalu kita mohon hari-hari kepada Allah. Ya, dalam doa kita, Rabbana atina fid dunya hasanah. Ya Allah, berilah kepada kami di dunia ini kebaikan. Maksudnya, ya Allah, jadikanlah kami orang berjaya di dunia. Wa fil akhirati hasanah, dan kurniakan pula kepada kami kebaikan di akhirat. Maksudnya, jadikan kami di dunia berjaya, di akhirat pun jadikan kami yang berjaya. Itu harapan kita. Itu matlamat kita, cita-cita yang tertinggi kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka untuk mendapatkan kejayaan baik di dunia yang sementara ataupun di akhirat yang selama-lamanya, ternyata amal soleh yang kita buat itu akan memberi kesan. Oke, saya ambil salah satu sebelum kita sebutkan tentang amalan doa. Ya, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Amalan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, amalan yang akan berkesan untuk kehidupan dunia kita. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, amalan sedekah lah, paling mudah amalan sedekah. Amalan sedekah yang kita buat, Masya Allah, berapa banyak hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menerangkan kepada kita kesan-kesan daripada amal soleh, yaitu sedekah yang kita buat untuk kehidupan dunia kita. Untuk kehidupan akhirat dah confirm dah. Sedekah merupakan amalan yang dijanjikan oleh Allah, dijanjikan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Amalan sedekah antara amalan yang akan menyelamatkan seseorang daripada azab kubur. Sedekah akan menjadi amalan yang akan menyelamatkan orang daripada dahsyat dan panasnya hari mahsyar. Orang yang banyak sedekah akan termasuk dalam golongan yang akan berada di bawah naungan, ya, di bawah naungan Allah, yang pada hari itu tidak ada naungan selain naungan daripada Allah Subhanahu wa taala. Selain itu, sedekah pula akan menjadi amalan yang Nabi sebutkan, ittaqin nar walau bisyikki tamrah, hindarilah neraka walau hanya dengan separuh biji kurma. Maksudnya, amalan sedekah yang kita buat, kalau kita buat ikhlas, kalau sekiranya kita mampu hanya buat sedekah dengan satu buah kurma sekalipun, maka itu sudah cukup membebaskan dia daripada neraka. Ini kesan amalan sedekah untuk akhirat kita.
Oke, kesannya untuk dunia kita macam mana? Kesannya sedekah untuk dunia kita, untuk kesehatan kita. Nabi SAW kata sedekah untuk kesehatan. Nabi kata dawu amradakum bisadaqah. Obati orang yang sakit dengan sedekah. Apa maksudnya? Maksudnya dengan sedekah yang kita buat, Allah akan berikan kemudahan berupa kesembuhan kepada kita. Masya Allah. Ada seseorang jumpa kepada seorang ulama. Saat itu dia dapati istrinya dalam keadaan susah untuk melahirkan. Susah untuk melahirkan. Maka amalan pertama yang disuruh oleh gurunya, disuruh oleh syekhnya, kata dia tasaddaq. Ya, tasaddaq, bersedekahlah kamu. Buatlah sedekah, niatkan supaya dengan sedekah kamu Allah Subhanahu wa taala mudahkan istri kamu melahirkan. Maka dia buat sedekah, dia sudah beberapa hari di hospital, beberapa hari dia duduk nak melahirkan tapi tak keluar juga, dia buat sedekah. Tak lama selepas itu Allah bagi kemudahan untuk istrinya melahirkan. Ada seseorang yang sudah sakit teruk, Masya Allah, dia buat sedekah, dengan sedekah yang dia buat Allah bagi kesembuhan. Itu bukan kisah-kisah, ya, cerita-cerita dongeng dan lain sebagainya, tapi itu memang sudah terbukti. Bahkan mungkin di antara tuan-tuan ada sendiri yang sudah merasakan kesan daripada sedekah untuk kehidupan kita. Sedekah untuk kesehatan kita, sedekah untuk kemudahan hidup kita. Ya, sedekah untuk kemudahan hidup kita. Satu sedekah yang kita buat, Allah janjikan dalam Al-Quran, setiap sedekah, ya, wama anfaqtum min khairin fahuwa yukhlifu, apapun yang kamu sedekahkan pasti Allah akan balas, Allah akan ganti. Gantinya bukan 1:10 seperti Al-Quran yang kita ceritakan tadi, 1:27 seperti sholat jamaah yang akan kita buat nanti. Sedekah yang kita buat 1:700 kali ganda balasannya di sisi Allah. Bahkan itu 1:700 kali ganda itu bukan batasan maksimum. Batasan maksimumnya tidak ada batasan. Karena Allah kata, selepas Allah ceritakan sedekah berbanding 700 kali ganda, akhir ayat Allah katakan, wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah akan bagi kali lipat yang lebih lagi daripada itu kepada orang-orang yang Allah kehendaki. Saya ada jumpa seseorang di Pahang, hari itu ada kuliah di Pahang dalam beberapa bulan lepas. Jadi jumpa masa lepas kuliah subuh dia bagi sedekah lebih sedikit. Jadi dia cerita, Ustaz, hari ini saya bagi sedekah lebih sedikit. Tapi saya sudah punya amalan istiqomah, tiap-tiap pagi saya memang akan buat sedekah, tiap-tiap hari RM100. Sudah menjadi amalan saya beberapa tahun ini, setiap satu hari saya buat amalan sedekah 100. Kenapa Tuhan buat macam tuh? Dia cerita, alhamdulillah, ya, selepas saya istiqomahkan, saya buat amalan sedekah nih, dan juga saya ajak istri saya, anak-anak saya juga untuk tiap-tiap hari keluarkan sedikit banyak rezeki yang mereka miliki. Alhamdulillah Ustaz, bisnis saya tiap-tiap hari ada kemajuan, mesti ada keuntungan. Alhamdulillah. Itu yang dia dapatkan dari mana? Daripada kesan sedekah yang dia buat. Ini mungkin di antara tuan-tuan pun ada yang sudah merasakan kesan tersebut. Jadi intinya tuan-tuan, amal soleh yang kita buat baik, yang seperti sedekah yang kita buat, sholat yang merupakan amalan fardu, puasa amalan fardu yang kita buat, amalan-amalan tersebut kesemuanya ada kesan untuk kehidupan dunia kita dan juga untuk kehidupan akhirat kita. Ya, Allah Subhanahu wa taala bagi janji macam ni, Allah Subhanahu wa taala dan juga Nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan kelebihan amalan yang berhubungan untuk akhirat dan juga untuk dunia kita, untuk supaya apa? Memotivasi kita untuk beramal, tuan-tuan. Memotivasi kita untuk beramal. Kadang-kala mungkin kalau kita dijanjikan surga, dijanjikan kebebasan dari neraka, dijanjikan ampunan, kita belum semangat lagi. Kenapa? Karena kita rasa itu manfaatnya akan kita dapatkan kemudian. Tapi ketika Allah Subhanahu wa taala janjikan kelebihan-kelebihan di dunia, manfaat-manfaat di dunia, maka itu akan memberi motivasi lebih kepada kita, ya, supaya menjadikan kita jadi lebih semangat lagi dalam beramal. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat yang sama-sama mengharapkan ridha Allah. Jadi kembali kepada amalan doa. Ya, kita dah yakin tadi, dah kita sebutkan, setiap amal yang kita buat pasti ada kesannya untuk akhirat dan juga untuk dunia kita. Maka seperti doa, ini juga antara amalan yang Masya Allah merupakan satu amalan, hadiah istimewa yang Allah bagi kepada umat ini. Hadiah istimewa yang Allah bagi kepada umat ini. Ya, kenapa? Di Nabi Musa alaihissalatu wassalam, dahulu, ya, mereka nak berdoa kepada Allah mesti melalui nabinya. Minta sesuatu mesti melalui nabinya. Kita, Masya Allah, Allah Subhanahu wa taala bagi peluang hadiah istimewa berupa doa kepada kita. Siapa saja boleh kita berdoa memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Ad-du'a silahul mu'min. Nabi kata doa itu adalah senjata orang beriman. Senjata untuk apa? Menjaga dirinya daripada maksiat. Senjata yang akan menjadikan seseorang untuk mendapatkan kejayaan akhirat. Senjata yang dengannya akan menjadikan kita memperoleh kejayaan hidup di dunia. Maka
Gunakanlah senjata ini. Doa ini kita gunakan. Pakailah doa atau senjata ini, perisai kita ini tiap-tiap hari. Ambil peluang untuk kita membanyakkan doa. Apatah lagi bulan Ramadan. Bulan syahrul doa, bulan syahrul ijabah, bulan doa, bulan diijabah doa permohonan kita. Nabi SAW kata, salasun la turaddu da'watuhum, ada 3 golongan manusia. La turaddu da'watuhum, doa permohonan mereka tidak akan ditolak. Siapa mereka? Pertama, da'watul mazlum. Pertama, doa orang terzolimi. Doanya akan diijabah oleh Allah. Ya, akan diijabah oleh Allah. Oleh karena itu kita dilarang untuk berbuat zalim. Dilarang kita untuk berbuat zalim. Takut-takut orang tersebut berdoa kepada kita untuk keburukan kita. Jauhi, jangan pernah buat kezaliman. Khawatir orang yang terzalimi dia berdoa munajat kepada Allah, ya, sehingga akan menjadikan kebinasaan untuk kita. Ittaqi da'watal mazlum, kata baginda Nabi, takutilah doa orang yang terzalimi. Fa innahu laisa bainahu wa bainallahi hijab. Karena antara orang yang terzalimi dengan Allah itu tidak ada hijab, tidak ada penghalang, doanya terus sampai kepada Allah dan akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka jangan pernah buat kezaliman. Yang kedua, doa wa da'watus shaim hatta yuftir. Doa orang yang berpuasa sampai dia berbuka. Nah, kita sedang puasa, insyaallah semua tuan-tuan yang ada kasih ini kita puasa semua. Nah, jadi ya, pada saat kita berpuasa ini antara waktu ataupun antara orang yang dijanjikan oleh baginda, doanya tidak akan ditolak, akan diijabah oleh Allah. Akan diijabah oleh Allah. Bahkan Masya Allah kata ulama kita, ayat doa, ayat yang di dalam surah Al-Baqarah, ayat yang menceritakan tentang doa. Firman Allah, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Ayat itu Allah kata, ujibu da'watad da'i idza da'an. Aku akan mengijabah setiap doa hamba-hambaku yang berdoa kepada aku. Ayat ini tuan-tuan jatuhnya beberapa ayat selepas ayatus syam. Ayat tentang kewajiban puasa. Yaitu jatuh selepas ayat, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaihikumus syam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Selepas itu ada ayat tentang qada puasa. Selepas itu ada ayat syahrul Ramadan, ayat berkenaan bulan Ramadan, bulannya Al-Quran. Selepas itu ayat bercerita tentang apa? Tentang ijabah doa. Puasa, ayat puasa pertama, selepas itu ayat tentang Quran, selepas itu ayat tentang doa. Kata para ulama kita, ayat ini susunan ayat itu kenapa macam itu? Susunan antara hikmah dari yang boleh kita dapatkan daripada susunan ayat yang macam itu, kata para ulama kita menunjukkan sememangnya doa orang yang berpuasa ini pasti diijabah oleh Allah. Pasti diijabah. Maka ambil peluang tuan-tuan untuk kita banyakkan doa di bulan Ramadan. Khasnya sebelum berbuka. Karena kata para ulama doa sebelum berbuka itu beberapa masa sebelum kita berbuka aqrabu ilal ijabah. Waktu yang paling mendekati untuk diijabah oleh Allah. Waktu yang paling mendekati ijabah oleh Allah. Kenapa? Saat itu kita disibukkan Tuhan lapar, dahaga yang luar biasa, makanan tersaji banyak dan lain sebagainya. Belum lagi kalau kita datang ke bazar Ramadan, kadang-kadang masa 1 jam tak cukup. Kenapa? Nak berkeliling cari makanan, banyak makanan pening kita nak pilih. Masya Allah. Maka pada saat itu, saat kita dilalaikan dengan pelbagai nikmat dunia, saat itu bila kita boleh berdoa munajat kepada Allah, insya Allah doa permohonan kita diijabah oleh Allah. 4. Permintaan yang pastikan kita kena ada dalam doa munajat kita. Yang pertama, kita syahadat. Yang kedua, mohon keampunan kepada Allah. Yang ketiga, minta syurga. Yang keempat, berlindung daripada neraka. Ini 4 perkara yang Nabi perintahkan. Aksiru, kata baginda Nabi, perbanyaklah di bulan Ramadan daripada arba'ati khisal. 4 perkara. 2 perkara yang akan membuat Allah ridha. 2 perkara yang kalian sangat-sangat perlukan. 2 perkara yang akan membuat Allah ridha apa? 2 perkara yang akan membuat Allah ridha. Pertama, ya, yang akan membuat Allah ridha yaitu syahadatul la ilaha illallah. Yang kedua, istighfar. Yang ketiga, yang ketiga dan keempat merupakan 2 perkara yang kita sangat perlukan apa? Minta kepada Allah berupa syurga, berlindung daripada neraka. 4 permohonan yang saya sebutkan tadi telah disebutkan oleh para ulama dalam rangkaian doa, zikir, asyhadu alla ilaha illallah, astaghfirullah, as'alukal jannata wa a'udzubika minan nar. Asyhadu an la ilaha illallah yang pertama, astaghfirullah yang kedua, as'alukal jannata minta surga yang ketiga, wa a'udzubika minan nar minta perlindungan daripada neraka yang keempat. 4
apa zikir tadi, pastikan kita baca tiap-tiap hari, khasnya sebelum berbuka puasa. Jadi sebelum berbuka puasa, baik yang berbuka dekat surau secara berjamaah atau di rumah ataupun di dalam perjalanan, pastikan sebelum masuk waktu maghrib, sebelum berbuka puasa, zikir tersebut dibaca. Kalau boleh, kata Al Habib Umar bin Hafiz yang beliau wasiatkan, dan ini yang tersebar luas ya saat ini, pesanan daripada beliau, zikir ini kalau boleh di bulan Ramadan kita baca sampai 1000 kali. Zikir tadi kalau boleh di bulan Ramadan kita baca sampai 1000 kali. Mudah-mudahan ya Allah Subhanahu wa taala jaga keimanan kita, Allah ampunkan dosa kita, Allah masukkan kita ke dalam surga, dan Allah lindungi kita daripada api neraka. Ini kesan daripada doa secara umum. Maka tuan-tuan, puan-puan, daripada sekian doa dan sekian zikir dan wirid, ada doa-doa, wirid-wirid yang memang akan memberi kesan ya, dengan zikir tersebut akan memberi kesan baik untuk kesembuhan kita ataupun penjagaan kita. Buku yang ada di hadapan tuan-tuan, 101 doa Jampi Mujarab Ulama Pondok, penyembuh dan perisai. Penyembuh dan perisai. Jadi penyembuh ada di antara amalan pertama, penyembuh ada di antara amalan zikir wirid yang memang Allah Subhanahu wa taala sendiri dah nyatakan ada di antara ayat-ayat Al-Qur'an yang mana bila kita baca ada syifa, ada akan menjadi asbab kesembuhan. Kata Allah dalam Al-Qur'an, wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifaa'u wa rahmah. Wa nunazzilu minal Qur'an, kata Allah, wa nunazzilu minal Qur'an, dan kami wa nunazzilu, dan kami telah menurunkan minal Qur'an, daripada sebahagian ayat Al-Qur'an. Ma huwa syifa, ayat-ayat yang mana ayat tersebut bila dibaca syifaun, boleh menjadi asbab kesembuhan. Akan menjadi asbab kesembuhan. Jadi ayat-ayat Al-Qur'an, Al-Qur'an secara umum adalah obat. Ya, Al-Qur'an secara umum adalah obat, dan ada di antara ayat-ayat tertentu yang diketahui oleh orang-orang, oleh para ulama kita, yang diambil daripada riwayat-riwayat, ayat-ayat yang memang akan memberi kesan untuk kesembuhan kita. Akan memberi kesan untuk kesembuhan kita. Jadi Allah katakan tadi, ayat Al-Quran memang ada ayat yang akan menjadi asbab kesembuhan. Masya Allah. Antaranya tuan-tuan di sini ada dalam muka surat 104. Ada di sini disebutkan satu riwayat tentang 6 ayat, ayatus syifa asid. 6 ayat kesembuhan. Ya, 6 ayat kesembuhan. Antaranya tuan-tuan yaitu firman Allah Subhanahu wa taala, ya 6 ayat kesembuhan ini, 6 ayat yang dalam ayat tersebut disebutkan lafaz syifa, disebutkan lafaz kesembuhan, baik yang dalam bentuk masdar ataupun fi'il madhi ataupun fi'il amar, ya, ataupun juga sigot-sigot yang lainnya. Antaranya 6 ayat tersebut firman Allah Subhanahu wa taala, wa yashfi sudura qaumil mu'minin. Wa yashfi ini fi'il mudhari daripada lafaz syifa, artinya wa yashfi, dan dia Allah akan memberi kesembuhan. Kemudian ayat selanjutnya wa syifaa'ul lima fis sudur. Di situ juga ada ayat syifa. Kemudian ayat yang ketiga fihi syifaa'ul linnas. Ada juga lafaz syifa di situ. Kemudian selanjutnya yang ayat keempat yaitu firman Allah yang saya baca tadi, wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifaa'u wa rahmah. Kemudian ayat selanjutnya wa idza maridtu fahuwa yashfin. Kemudian terakhir qul huwa lil ladzina amanu hudaw wa shifa'. 6 ayat nih, ke semua ayat-ayat nih di dalamnya disebutkan lafaz syifa, ada yang dalam bentuk masdar dan juga ada yang dalam bentuk fi'il mudhari. Ada yang dalam bentuk masdar dan juga ada dalam bentuk sigat fi'il mudhari. 6 ayat kesembuhan sebutnya. Riwayat menyebutkan di sini. Ya, Al-Imam Syihabuddin Ali Al-Baydawi rahimahullah, beliau meriwayatkan daripada Imam As-Subuki, ya, meriwayatkan daripada Imam As-Subuki yang menyatakan bahwa ayat-ayat ini telah banyak diuji dan sudah terbukti kekhasiat dan juga kesannya. Antaranya di sini Imam Syihabuddin menyebutkan riwayat daripada Imam Al-Qushairi. Imam Al-Qushairi ini termasuk salah seorang ulama sufi. Kitab beliau yang paling terkenal namanya kitab Risalatul Qushairiyah. Berbicara tentang makom tasawuf dan juga makom-makom yang disebutkan oleh para ulama-ulama sufi. Di situ beliau dikatakan, Imam Qushairi ini Allah uji di mana anak beliau ini sakit. Sakitnya sudah lama, sudah sangat penat. Bahkan dia coba berobat, beliau coba bawa anaknya berobat ke sana kemari. Tapi tak juga dapat kesembuhan. Bahkan orang-orang pakar, dokter-dokter pakar cakap, anak ini memang sudah tak boleh disembuhkan lagi. Sudah tak boleh disembuhkan. Masya Allah, maka Imam Al-Qushairi, beliau ini Masya Allah ulama yang pertama ahli ibadah, yang kedua merupakan salah seorang sufi, yang ketiga Masya Allah, maka beliau pun risau. Namanya orang tua mesti dia nakkan anaknya sembuh. Nakkan orang tua,
nakkan supaya anaknya sembuh, nak berusaha macam mana pun, kalau sekalipun harus habis harta benda pun, ya, tak mengapa, yang penting anaknya sembuh. Itu sangat cintanya orang tua kepada anak. Maka Imam Qushairi pun macam itu. Maka Imam Al-Qushairi, Masya Allah, beliau pada satu malam, selepas beliau mendapatkan kepastian daripada pakar, anaknya tak boleh sembuh, maka beliau pun masalah malam hari itu, beliau berzikir, munajat, bersolawat kepada Nabi SAW, sampai beliau tertidur. Ya, sampai beliau tertidur. Dalam tidur tersebut, beliau dimimpikan berjumpa dengan baginda Nabi. Mimpi berjumpa dengan Nabi, satu perkara yang istimewa yang Allah bagi kepada para kekasih-kekasihnya. Ya, jadi mimpi berjumpa Nabi bukan perkara mustahil. Kalau bagi saya, bagi kita mungkin tuan-tuan, mustahil kita untuk mimpi dengan baginda Nabi. Kenapa? Maksiat kita banyak lagi. Mata tak terjaga, telinga tak terjaga, mulut tak terjaga, banyak dosa kita. Rindu kita kepada baginda tak lagi. Kemudian juga sunnah-sunnah baginda banyak tak kita buat. Maka mungkin mustahil bagi kita untuk mimpi dengan baginda. Tapi bagi orang-orang soleh bukan perkara yang mustahil. Imam Qushairi bermimpi dengan baginda Nabi. Dalam mimpi tersebut baginda Nabi kata, Iqra' alaihi ayatas syifa asid. Bacalah kepada anak kamu 6 ayat syifa. 6 ayat syifa. Bacakan kepada kamu 6 ayat syifa. Lalu selepas itu beliau terbangun. 6 ayat syifa. Nabi tersebut. Ayat syifanya macam mana? Yang mana? Maka beliau pun, ya, ketika mendengar Nabi perintahkan untuk membaca 6 ayat syifa, beliau baca daripada surah Al-Fatihah sampai ke Qul a'udzu birabbin nas, dan beliau dapati ternyata memang ada 6 dalam ayat Al-Quran, ayat yang di dalamnya ada disebutkan lafaz kesembuhan. Maka beliau pun bacakan ayat tadi, ya, bacakan ayat tadi, kata ulama boleh juga dibacakan kepada air tadi diminumkan kepada orang yang sakit. Maka alhamdulillah selepas dibacakan ayat tersebut, Allah bagi kesembuhan kepada anak beliau. Allah bagi kesembuhan. Ini bukan satu perkara mustahil, bukan dongeng. Ini riwayat yang diriwayatkan oleh para ulama kita yang menunjukkan memang Al-Quran ada kesannya. Dan ini bukan cerita, ini zaman tabi'in. Di zaman sahabat pun macam itu. Bahkan di zaman Nabi SAW, Nabi masih hidup, ada sahabat yang buat ruqyah. Ada sahabat yang buat pengobatan dengan membaca Al-Fatihah. Alhamdulillah, orang yang tergigit kala, ya, digigit ular, alhamdulillah Allah bagi kesembuhan. Masya Allah. Itu kesan daripada ayat Al-Quran. Ini yang pertama. Ayatus syifa. Ada daripada ayat-ayat Al-Quran yang bila kita baca akan menjadi kesembuhan. Yang kedua, ada ayat-ayat Al-Quran yang bila kita baca, ayat Al-Quran zikir yang bila kita baca akan menjadi perisai, penjagaan kita. Antaranya zikir yang datang daripada Nabi SAW sendiri. Kata baginda Nabi, zikir bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim. Zikir tersebut, kata baginda Nabi, siapa baca zikir tersebut 3 kali di waktu pagi, 3 kali di waktu petang, lam yadurrahu syai'un fil ardi wala fis sama. Segala yang ada di langit dan ada di bumi tidak akan memberi madarat sama sekali. Ini kesan daripada zikir. Ada zikir yang bila kita baca akan menjadi penjagaan. Dalam buku ini ada disebutkan 33 ayat yang disebut dengan ayatul hirzi ataupun ayatul harbi. Ayat-ayat perang atau sebutan lain ayatul hirzi, ayat-ayat penjagaan. Ya, antaranya dari Al-Fatihah, kemudian juga beberapa ayat dari surah Al-Baqarah, kemudian ayat kursi, hujung 3 ayat terakhir dari surah Al-Baqarah dan ayat-ayat yang lain. 33 ayat tadi bila kita amalkan akan menjadi asbab penjagaan perisai kita daripada segala musibah-musibah dunia. Bahkan ada zikir yang bila kita baca akan menyelamatkan kita daripada kebakaran. Banyak sekarang terjadi kebakaran-kebakaran. Boleh baca zikir yang diriwayatkan daripada Abu Darda radhiyallahu an, yang zikir tersebut bila kita baca Allah Subhanahu wa taala akan jaga rumah kita daripada kebakaran. Nanti kita kongsikan pada masa yang lain insyaallah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Satu lagi. Tadi zikir penyembuhan. Kedua ada zikir perisai. Ketiga ada zikir untuk qadaul hawaij, untuk tertunainya hajat-hajat kita. Ada zikir-zikir yang bila kita baca, hajat-hajat kita akan Allah tunaikan. Bahkan buku ini ditulis oleh Syekhuna, sebabnya apa? Sebabnya karena ada orang daripada syarikat pembinaan. Ini syarikat pembinaan kan? Ini syarikat ini berjalan dalam syarikat pembinaan. Jadi dalam muqaddimah buku ini, wallahu alam, maka daripada orang yang bekerja di sini kah atau bukan, wallahu alam. Tapi kata Syekhuna, ini buku ditulis oleh Syekhuna pada tahun 2011. Maknanya kata beliau 4 tahun yang lalu, 2011, 4 tahun yang lalu, maknanya 2007. Kata beliau, pamundu arba'i sanawat au aktar, 4 tahun yang lalu atau lebih.
Zarona fi Ma'had Zain, datang kepada kami di Ma'had Az-Zain. Saya tak baca Arabnya, saya baca terjemah saja. 4 tahun yang lalu ada orang daripada Malaysia, daripada syarikat pembinaan. Ya, beliau tak sebutkan di sini syarikat pembinaan, tapi saya sendiri cerita dengan kita daripada syarikat pembinaan yang berjalan dalam wallahu alam, apakah dalam pembinaan atau dalam kerja raya jalan dan lain sebagainya. Tapi beliau sebutkan dalam syarikat pembinaan. Jadi dua orang ini dua-duanya adalah orang Muslim tapi keturunan Cina. Muslimi Sin, yaitu orang Muslim Cina. Jadi kata beliau, dua orang ini datang jauh-jauh daripada Malaysia, jumpa kepada Syekh di Bogor, Indonesia, di Ma'had beliau. Tujuannya apa? Minta supaya didoakan agar mendapatkan satu proyek, yang mana proyek tersebut untuk mendapatnya kena bersaing dengan syarikat-syarikat yang besar, baik dalam dan luar negara. Maka Masya Allah, kata Syekh, karena ini orang ini dah jauh-jauh datang daripada Malaysia, jauh-jauh datang daripada luar negara, datang jumpa ke Bogor. Padahal Syekh pun datang di Malaysia juga. Kenapa dia tak jumpa di Malaysia? Dia jumpa terus datang ke Bogor. Kenapa? Nak jumpa terus, nak dapat berkah terus daripada Syekhuna. Jadi datang sana, minta didoakan supaya mendapatkan syarikat proyek yang besar. Maka kata Syekh, karena husnuzon kedua orang ini, akhirnya kata Syekhuna, selepas kedua orang dibalik, ya balik tentunya selalunya bagi bantuan untuk sekolah dan lain sebagainya yang banyak. Masya Allah, alhamdulillah. Maka pada saat itu Syekh minta kepada seluruh pelajar, ini diceritakan oleh Syekhuna kepada kita. Kata Syekh dan juga kawan-kawan yang terlibat, saya sendiri tak terlibat karena saya masuk sekolah tuh pada tahun 2008 saya masuk, 2012 akhir saya selesai belajar di situ. Jadi kawan-kawan saya cerita dan Syekh juga cerita, Masya Allah, alhamdulillah. Pada saat selepas dua orang ini balik, Syekh minta, ya berkumpul di masjid, di surau, di dewan. Maka dibagi beberapa kelompok. Ada satu kelompok membaca Yasin 4 kali dengan tata cara tertentu yang dikatakan ada doa-doa, ayat-ayat yang kita ulang-ulang dalam ayat tersebut yang dikatakan bila kita ulang-ulang ayat tersebut akan menjadikan kemudahan untuk kehidupan kita. Jadi amalannya ada di sini, dalam buku ini disebutkan. Satu kelompok membaca Yasin 4 kali dengan tata cara tertentu yang dituliskan oleh para ulama kita. Yang kedua, kelompok yang kedua membaca zikir Nabi Yunus alaihi salam. Zikir la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin sampai beribu-ribu kali jamaah dan baca beribu kali. Kelompok yang ketiga pula membaca zikir laisalaha min dunillahi kasyifah, tiada yang memberi ruang, memberi jalan kecuali hanya Allah. Ayat ini satu kelompok baca zikir berulang-ulang beribu-ribu kali. Kemudian kelompok yang lain, kelompok yang keempat membaca zikir-zikir yang lain pula. Maka singkat cerita kata Syekh, wa ba'da ayyam ja'anal khabar. Beberapa hari kemudian sampai kabar kepada kami. Dikatakan kawan-kawan saya cerita tak sampai 1 minggu buat amalan ini. Tiap-tiap hari pagi dan petang tak sampai 1 minggu. Sampai kabar kepada Syekhuna bahwasanya bi annahuma hasala ala tilkal masyru', bahwa mereka berdua berjaya mendapatkan proyek tersebut. Masya Allah, kawan-kawan cerita selepas dua orang dua orang tadi yang minta doa tadi mendapatkan proyek yang mereka minta selama 1 tahun penuh. Selama 1 tahun penuh pelajar-pelajar ditajak semuanya. Pelajar saat itu ada dalam 100 pelajar. Semua ditajak. Biaya syahriahnya, iuran bulannya ditajak dan juga dibagi uang poket. Maknanya dalam 1 bulan, wallahu alam berapa ribu yang dia bagi. Kenapa? Karena dia mendapatkan proyek yang besar. Sebabnya apa? Sebabnya bantuan doa daripada Syekhuna dan juga bantuan doa daripada sahabat-sahabat. Jadi apa yang ingin saya kongsikan di sini, daripada doa dan zikir itu memang ada amalan-amalan yang bila kita baca Allah akan mudahkan hajat kita. Allah akan mudahkan segala ya dalam kehidupan kita. Ini antara kesan daripada amalan doa, zikir dan wirid, yang doa-doa tersebut tuan-tuan boleh sendiri baca dalam buku nih. Jadi buku tersebut ada saya bawa dekat belakang tuh, tapi karena yang bawa di atas nih karena bawa sikit saja. Jadi tadi saya dipahamkan kita nak bawa troli tadi ada kesulitan. Jadi kita bawa sikit saja. Jadi mungkin tuan-tuan yang kalau buku itu sudah habis kat sini boleh nanti turun di bawah, atau mungkin nanti ada wakil 1 orang, siapa yang nak boleh nanti ambil di bawah. Bukunya RM 30 saja. RM 25. RM 25. Dan masih banyak buku-buku yang lain dekat dekat meja itu kita sediakan. Itu saja mungkin yang boleh saya kongsikan pada kesempatan siang hari ini. Mudah-mudahan sedikit perkongsian daripada Al-Fakir akan menjadi asbab manfaat yang Allah kurniakan kepada saya sendiri dan juga kepada tuan-tuan, puan-puan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.